Bilang pagsunod sa IATF guidelines, ang mga 15 to 65 years old lamang ang maaaring makapagsimba. Susundin natin ang first come, first serve basis sa pwedeng papasukin sa bawat misa batay sa safety guidelines. Siguraduhin magsuot ng face mask at face shield. Pumila sa entrance area at panatilihin ang social distancing. Ang mass goers ay kailangan mag-register sa attendance sheet ng kanilang complete name and address, pati na rin ang contact number. Mag-sanitize ng kamay gamit ang alcohol. Gamitin ang non-contact thermal scanner para makuha ang inyong temperature. Umupo sa designated seats at dapat bakante ang pwesto na markang X. Ang personal prayer time ay gagawin lamang sa loob ng simbahan at bawal muna magpahid sa mga sagradong imahe ng simbahan. Maraming salamat po. Naway kabayan kayo ni St. Jude Tadeus. Give thanks with a grateful heart. Give thanks
to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give Hello po. Good evening, everyone. Magandang gabi po sa inyong lahat. Marahay na banggi po sa Indo Gabos. Happy Fiesta mga kadibotos ni San Judas Tadeo. Happy Fiesta mga ate. Happy Fiesta! Ako nga po pala si Ann, Youth Coordinator kan sa mong Youth Commission digdi sa parokya ni San Judas Tadeo. Ako man po pala si Leonard, ang Secretary kang Youth Commission kan sa tuyang parokya. And ako man po si Bern, ang Commission Head ng Parish Youth Formation Team. Asin ako man po si Mikay, ang Youth Leader kang Parish Youth Commission kan San Judas Tadeo. And we welcome you in today's online fiesta show with the theme, Simbahan na nagbabaklay, Nagkakaburunyog, Nakikisumaro, asin nagmimisyon. kumusta ka, Leonard? Okay man, pero medyo busy kami ngunyan sa modules. Garing, medyo nagkakalangan niya sa oras. Siyempre, busy man kita ba kayo mag-prepare. Prepare. How about you, Ate Micaela? Kumusta ka? Ha? Kumusta ako? Okay man lang. Busy man sa thesis, sa fourth year graduating, pero kakayanan para sa goals. Yes. Ikaw, Bern. Ate Bern, kumusta ka, Ate Ako, Bern? syempre, busy sa life, always a busy person. Busy sa org and sa ACADS din minsan. Ngayon, dahil nandito tayo ngayon, and of course,
nagpe-prepare tayo ng isang online fiesta event para sa ating mga parokyano. Excited na ba kayo or nape-pressure ba kayo sa mga magiging performance natin? Siyempre, excited. Kumbaga, may iling tadig di subunga ka matig pag-alan ta sa preparasyon kay ni event na yun na masi kumbaga sabi yung tanatiit lang kitang youth na niya undig dita. Siyempre, halos siya po sa tuya busy. May mapapailing ta sa inda na may magigilibuan magkiraray kita mas kinagkapiras na kitang yaon. Yes, tama. And ako personally nape-pressure ako. Kasi kamo po mga na-viewers mi dyan sa live, kung may hiling po nito ang setup na digdig, maka-pressure po. Sobra. Lalo na yaon so, you know. Mga pogi iming padi niya po Yeah. kaya. May cute kaming padi. May cute as in may gwapo. Maka-pressure maray. Yeah. So, siguro, dahil na po kita mapahaloy, as in, mag-proceed na kita kan sa tuyang, dito sa tuyang fiesta show proper. So, Len? Balik kang nakaaging taon, nagkaigwaman po kita nin online virtual concert na kung sa inadang og asin, binasa nindaan mga manlain-lain na testimonya kan mga devotos ni San Judas Tadeo. Kunyan, igwa kita giraray nin panibagong online fiesta show, right? Na, of course, pinanginginotan niya mong Parish Commission on Youth. As itigdiman niya to mahihiling ang mga manlain-lain na talento. Kan sa tuyang mga youth na buot ninda iheras sa to. Ipinagbuot mi po na magibo man giraray nin maski simple na selebrasyon sa paagi kay ning fiesta show, ngani man lamang mamatean kan bawat saro sa sato na awiyo, pista man palang giraray ni San Judas Tadeo. Kaya ngunya nabanggi. Mahihiling asin isi-share mi po sa Indo ang mga naging ganap sa St. Jude ngunya na taon as ang samuyang mga hidden talents as well as balikan taman itong mga panahon kang wara pang COVID. Ano naman nang baso mga tigigibo na taka ito na dai na nagigibo ngunyan? Sa sitwasyon tang ini, ngunyan may mauukudan ba kita asin marirealize? Ining bangging po ini, special as in maugma because we've prepared this. Ito yung mga setup natin. Pati itong mga performances na mahihiling nindo para lamang po sa Indo. Nganing mamatean man ngayon nindo, ang kaugmahan na hatod kan kafiestahan tango niya na taon. Siyempre, tonight isn't just an ordinary night. Ining bangging ini, sarong banggi na mapagirumdom sa tuya asin sa Indo na ang COVID sa na iyan. Pero ang kamarayan asin, kumbaga ang pagpamuraway ta kay St. Jude, ang sa iyang power is more greater than sa COVID na iyan. Char, nasabutan nito ako. English eh. Ang nasagutan ko, sabi ni Leonard, COVID is just COVID. St. Jude's power is greater than COVID. Tama? Tama. Alright. So, yaon po para i-greet kita as in i-welcome sa event na ini. Ngunya na banggi, ang samuyang ever-supportive DSJ President. Tama po ba? Tama, Ate Mikay? Tama. Alright. Ang sa tuyang ever-supportive DSJ President na si Ma'am Denny Palangka. When I was told to give the opening remarks for this virtual concert entitled St. Jude Tadeo's Devotion Through Sounds and Motion, I was quite hesitant. My initial reaction was, why me? But then, this group of young, happy, energetic souls wanted to give honor to St. Jude on his feast day despite their own duties and obligations, work and studies. They would like to express their joy and give thanks to the Lord for this wonderful devotion to St. Jude. So, why not me? And so, I would like to congratulate the members of the Commission on Youth for answering this challenge, not only to provide entertainment tonight, but on a more meaningful note, whatever funds they could raise shall benefit the students who will be provided with Wi-Fi load for their virtual classes and other school needs. As Proverbs 16 verse 3 says, "Commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed." God bless everyone and happy feast day. Thank you so much, Ma'am Denny, for saying yes to our request na ikaw po ang mag-opening remarks. And yes, kami po itong youth na tigtutukoy na young, happy and energetic souls, pero parang may kulang.
wala kayang cute duman sa description sa tigsabi ni Ma'am Denny. Diba? Agree ako duman. Ako personally, Agree. feeling ko cute ako. Ay, ako ba ko Siyempre, ako cute Gabos na kita ako. cute. Ay, hindi. Sabi kaya ni Father Francis, cute da ako. Ay, ako, Ay, dahil. dahil, Sabi di ako, ako magayon da ako. So, Si Father Francis okay, ka- kamo na lang ang cute. Naman na, gabos kita cute, iyo. Gabos na lang kita cute. Para Oo. sa itong mga viewers, mga cute man. Yes. And yup, maski short period of time lang kita nakapag-prepare for this event, charan! Nasa katuparan pa rin dahil lahat ng nasa palibot natin from parish priest to commission head, etc. Napaka-supportive nga naman sa ating youth commission. At opo, na-mention ni Ma'am Denny na bukod sa eto ang way ng parokya to simply celebrate St. Jude's Feast Day, minarapat na rin po namin na gawin itong platform as our fundraising activity. Ining event pong ini, saro pong fundraising activity na kung saan ang sa indong donations ay makakatabang po sa samuyang online class needs. Kung makalikuman po nin halangkaw, ibabakal ta po ini ki laptop na pwedeng magamit kan ibang youth na nangangaipuhan kan nasabing gadget para sa saindang pagklase. Well, iba na po kaya ang demand kan education ngunyan. And of course, sabayan pa kay COVID. Kaya maski mapagalang online class, if it means keeping us safe from the virus, we have to follow the health protocols and meet our classmates virtually, maski urual daw, masayang sa load, di ba? Sa mga muya po mag-donate o magtao po kitabang, pwede po kamo mag-inquire sa satong page o di kaya'y mag-send sa GCash number na 0966-4627-436. O mailing man po nindo sa likod me ang GCash number. Ano pang hinihintay niyo? Donate na. Baka naman. Take masupog. Ni po iyan. So, bali po. Dakulang salamat po in advance sa saindong tabang as in salamaton man po giraray sa warang sawang pagsuporta sa muya maski po sana sa paagi nin pag-like, paghiling or pag-share kay ning simple pero espesyal na palabas. Hindi po pala na Magnificent 2.0 ay continuation man sana po kanapunan din na Ate Salve last year. Kung nahiling po nindo, kami po ang mini-mininda. O gareng, may twist lang po kay Deeta. Sinda, dakol sindahan kami, apat-apati sana. Shout out po sa Indo, Ate Min, Ate Salves, Kuya RR, Kuya Vince, and syempre kay Kuya Mon and kay Dada. Shout out kay Dada Shout na nasa out. ating technical team. Yes. Ay, Dada. Ay. Okay na. Ay, arabuan Okay na. na. Okay na? Okay. Yes. Okay Sige, na. Anyway, sorry po, gano'n sorry po. napasiram na naman sa Chiricanta. Balingon yan, bot mi pong i-introduce sa Indo, ang bagong spiritual director kan Commission on Youth, nakasupportive man pong maray, si Father Cute. Cute? Ay, Sa father ito. kitang cute. Ay, ikaw ba? Oo. Cute siya kasi sabi niya cute ako. Ah, So cute kami. Sali, ano na? Ayan. Mutual. Sige, ang feeling spiritual. Bali, dahil mi na po ipahaloy ta. Arami po, tigalat naman po nindo si Father Cute. Introduce mi po si Reverend Father Francis Pinaya para sa iyang opening message. Hello, Diyos maray na pagkabanggi po sa Saint Boys. Welcome sa satuyang online concert kan mga kabataan dito sa parokya ni San Judas Tadeo. 500 na taon na ang nakaagikan ang Kristyanismo na agabot sa satuyang nasyon. Asin sa halawig na taon na ini na nakaagi, kadakol ang mga nangyari na naka-impluensya sa satuya, lalo-lalo na sa satong kultura, tradisyon, asin sa satuyang arual daw na pamumuhay. Asin sa halawig na panahon na ini, katulao na ikwento ng mga kabataan, ang aning ang simbahan, maging jolly, ang simbahan, maging maugma, ang simbahan, padagos na ikunin enerhiya dahil ini sa mga kabataan. Sa bangging ini, matutunghayan nilo ang saro na naman na katotohanan na ang sa itong simbahan padagos na naglalakbay ni may kaugmahan, may enerhiya, asin padagos na hobe dahil sa mga kabataan na ini ang pag-asa ng simbahan. Sabi ba ni Rizal, kung ang kabataan iyo ang pag-asa ng ilang bayan, ang mga kabataan naman sa simbahan, iyo ang pag-asa ng simbahan.
Kaya yun ang pangapudan siriman sa mga kabataan, madagos na maging welto sa simbahan, tanganing ang simbahan, madagos maglakbay ni may kusog, madagos na maglakbay ni may energy. Para sa kagurangan, para kisa Budas, welcome sa satuyang concert na ini. Salamat po sa inyo na boss. Na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa samong puso, sa dirimi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Mapaduman sa malaen-laen naruna, hatod ang tataramon asin paglilingkod. Si Maria inanya mo ang danay nagiya, malakop ang laad kan simong misyon. Gatos na taon na biyaya, salamat kagurangnan sa imong banhi. Misyon na tinao sa sabong puso, sa dirimi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan. Ang mga biyaya na dulot ni sa kinaban, katanosan, kabanalan, katuninongan. Sa tandang ini matubod ang kinaban, pagkamuot ni sa lambang tawo. Katos na taon na biyaya, salamat, salamat, kagurangnan. Katos na taon na biyaya, salamat, kagurangnan sa imong banhi. Misyon na kinao sa samong puso, sa dirimi iniaatang, danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kagurangnan, uya kami danay andam kagurangnan. Ayan, nahiling po nindo asinadangog ang awit ni misyon na iyuman ng theme song kan sa tuyang ipinagsaselebrar na 500 years of Christianity digdi sa Pilipinas. Well, sana po, dahil ka mo magsawa sa mga pandok, lalo na kung paulit-ulit nindo kaming mahihiling sa mga nagkapirapang videos na ipiplay niya mo para sa indo mamaya. Totoo na bako madali ang buhay kan kada saro sa to ngunya na nasa katahawan kita nin pandemya. Siyempre, kan dati baga, libre kita na maglibot-libot dyan kung sa intamuya dyan sa luwas, mailing tayong magayon na forma kan sa tuyang mayon, as in, kumuyata man maglakaw-lakaw dyan sa satuyang magayon na ngunya na boulevard, na kumbaga pwede kita maglakaw-lakaw kung hanggat anong oras tamuya. Pero ngunya ba, kaya dahil sa COVID-19, medyo nalimitahan naman sa tuyang kagustuhan na magrabas tumanta. May curfew na bagantig patupad. Kaya uni, kaming mga naglilingkod sa simbahan,
paano mi naman nanggad may papadagos an sa muyang pagmimisyon sa Indo kung gabos kita sinabihan na bawal kita magluwas. Sabi nga ni Kim Cho, bawal lumabas. Oh, bawal lumabas. Nice. Tama. Biglang kanta. Ganda siya. Ayan, pero syempre, kung ang Diyos may paagi, syempre, igwaman kita, di ba? Igwaman ang simbahan. Sa oras nin kadipisilan, anion man kita giraray. So, hilngon niya to, ang video presentation na siyamang compilation kan mga aktibidades na naginibo kan parokya ni San Judas Tadeo maski pa nasa katahawan kita kang COVID-19 pandemic. Roll VTR. Once again, I, Bel Ranyola, the PPC Lake Hall Chair of St. Jude Tadeus, Filipino-Chinese Personal Parish, was tasked to make a report on the productiveness of the Parish Pastoral Council in this time of pandemic. I will only highlight the major activities of the PPC and all its commissions. Before I begin my report, I would like to congratulate the following commission heads for making such a wonderful job in preparing their projects without much help from me. Top on the list is the newly installed Commission on Worship Head, Arlene Relucio. Coming up close is Eslim, the head of the Commission on Youth. Tie on the third are Cynthia Oreste, the head of the Commission on Christian Education, and Josephine Lee, the head of the Commission on Family and Life. Thank you, ladies, for making my job easy. It is such an honor to work with everyone in the PPC. My warmest greetings to all in this coming feast day of St. Jude Tadeus. Keep safe, everyone.
So, o yan, nahiling po nindo so tig-preparar ni Ma'am Bell na compilation kan mga pictures as in videos na iyo man ang naging mga activities kan Parokya ni San Judas Tadeo for the past years as well as ngunya na taon na maski may COVID pa. So, Len, ano masasabi mo tungkol doon sa video ni Ma'am Bell? Siguro, kung ako po ang aputon, magayon po mahiling sa video na kumbaga, tigpapailing niya na mas kinasa katahawan kita kan pandemya, dakol man giraray na nagiginibuan ang sa tuyang parokya para makatabang doon sa mga nangaipo. Actually, may kaklase ako na naghahapot one time. Sabi ko, di ko aram kung paano ko ipapasabot sa iya. Ang hapot niya kaya sa kuya, nagka-COVID baga, di ba? So sabi niya, ang question niya sa ko, hain ang simbahan. Anong tigibukan simbahan? Or anong tigagibukan simbahan? So sabi ko, tigrumdum ko man kung ano sa mga nangyari or ginibuta. And then rumduman ko, lockdown pa lang, kakapon pa sa nakan lockdown, nag-prepare na kita for food packs, right? Like, nag-repack kita kay mga bagas, tanganing may mga makakaon, so sa tuyo mga tugang na, of course, naapektaran, dahil, of course, lockdown, di ba? Wala silang trabaho. So sabi ko, uto pa lang sa starting point kan simbahan kung hahanapan baga kita anong naginibuhan kan simbahan. Uto po, poon pa sa nakan lockdown, may tigpe-preparar na po kami ng mga tabang para sa muyang mga tugang. And dahil lang duman nag-stop ito, 'di ba? Right? Yes. So bukod 'di ba tawag dito, bukod doon sa ating repacking ng relief goods, igaw man kita katong ginibo last Valentine's Day, right? Actually, saro iyan sa pinakapaborito kong activity tang yuta. Kumbaga, syempre, ang ginibuta baka yan is nag-roam kita dyan sa may Legazpi. Tapos, nanao kitang goods dyan sa mga tricycle driver, sa mga street children. Tapos, magayon lang sa feeling na mailing tasindang nagingirit, maski lang duman sa simpleng bagay na ito. Kumbaga, ito ang way na, syempre, ang title kang event is Give Love dahil lahat tayo ay love. Kumbaga, ito ang wait na i-express man so pagpadaba na namamatean ta digdi sa lawgang parokya ipapamati taman sa inda. Iyan ang magayon sa mga Filipino, maski small things muya gusto ho ninda matanggap maugmaho na sindakan. Iyan ang pinaka-favorite kong ugali ka mga Pilipino. Actually, kaya mas napapararong kaning pandemya ang pagtubod ta sa Diyos, di ba? Yes, I agree. Maski kita, maski sa personal reflection ta, may mapapararong niya talaga kung gurano ang pagtubod ta sa Diyos. And, of course, yan. Saro lang po ang Commission on Youth sa mga commissions na igwaan parokya. So, ibig sabihin, ano so event me, kung titipunon, saro, diit lang so events me, syempre, may iba pang commissions. Paano pa so ambag kang ibang commissions, di ba? So, hindi totoo yung sinasabi nila na walang ginagawa ang simbahan ngayong COVID-19 pandemic. So, moving on, ganyan, igwa po kami na take-prepare na dance video para sa Indo. Kaya iba mi po digdi magbaile an sa muyang mga commission heads. Sayang nga ni po, day nakasabay si Father Pao, busy siya. And of course, iniman garo group presentation man kan parokya para sa celebration ta kan kafiestahan ngunya na taon. Asin iyan man po, susundan ta, sarong performance na atod sa to ni Chelsea Yu, sarong napaka-talented na Phil Chinese na samu mi man nakakaiba kan selebrasyon kang Chinese New Year 2020. Susundan man po ini syempre kang mga picture compilation and video performance kang St. Jude Tadeus Parish sa nakaaging Chinese New Year celebration taong 2020. Play videos in 3, 2, 1.
Jopay, kamusta ka na? Palagi kitang pinapanood, nakikita. Jopay, pasensya ka na. Wala rin kasi akong makausap at kasama. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Huwag ka nang mawala. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway. Aalis tayo sa tunay na mundo. Ladies and gentlemen, represent to you the daughters of St. Jude, the St. Jude Parish Youth, with their beloved pastors, Father Lau, Father Paul, and Father Joseph. Help me welcome them with a big round of applause.
sana'y natuwa po kayo sa aming inihandang pasabog at performance. Lahat po ng inyong mga mapapanood ngayong gabi ay pinaghirapang i-edit at ayusin ng ating technical team, which is of course kami. And in advance, thank you na din po kay Ma'am Bell, as well as sa ating, kay Ma'am S, kay Ma'am Lengling, kay Ma'am Helen. And I know, pasalamatan ulit natin sila later para sa kanilang naging support sa online fiesta show na ito ngayon. Mga matibayan talaga Sinda magbaile, di ba? Agree. Feeling ko sa talent ko sa pagbaile, nakuha ko sa Inda. Nagmana kita sa Inda. Parehas to ang bitis ko, pero napabaili ako. Siyempre, kaipuhan ta. Kaipuhan, oo. Gilipon tagabos para mapaugma Sinda. And tig-flash naman po itong presentation kan Chinese New Year. Yan po ako duman. And so, feeling Chinese ako noon, naka-outfit kami. Tapos, nag-eyeliner pa ako ng bonggang-bongga. Tapos, ang pinakamasayang part that time is, marami akong na-take home na tikoy. So, feeling ko hindi lang ako yung nag-iisang naka-take home ng napakaraming tikoy. Dahil si Mikay,
Ala, ka mo pala naduwaan Joke sa lang, lamig. hindi si Mikay. Hindi Si ako Tresh. Si Tresh ang may isa din na pinakamaraming nauwing tikoy. Pero hay na si mga pamaypay na pinabitbit sa imo. Na-take home din. Gari na-take home man ito, Na-take home man. So, nag-fun dance po kaya kami kang Chinese New Year. Kung mahilig po rin naman sa video. And tinugon po sa kuya, sa paypay, kapot-kapot ko. Pero dahil busy ako, muyahon kong mga uli kitikoy, dahil ko naharap sa'yo kong binugtak sa paypay. Dahil mo na-take home, pero na-misplace mo. Tikoy pa more. Tikoy pa more. Mas pinili Sana niya si all. Tikoy. Kaysa sa Oo. pamaypay na ginibo ninda. For the love of tikoy. Amen. Sana'y natuwa po kayo sa mga performances na yon na inihanda ng Commission on Youth as well as kasabay mi duman sa mga commission heads. And Len? Bale, dakulang pasasalamat man po kila Ma'am S, Ma'am Asel, Ma'am Helen, as in Ma'am Lingling, sa non-stop motivation and support sa mo. Kung bako dahil sa inda, wara ining fiesta show na iningon yan. Sa Giraray po, ini po ang Magnificent 2.0 online fiesta show in this year's celebration of St. Jude Tadeo's Feast Day. Uulitin ko po, iniman po ay sarong fundraising activity kan Commission on Youth as in ang proceed po kaini para sa online class needs. Kan mga hobe niya to, as in makatipon man kidakula, ipabakal po ini ki laptop na pwede pong magamit kang nakapira sa saindang online classes sa pag-ibo ki online requirements as in iba pa. So, ayan. Pwede po kamang mag-donate. Mag-message lang po sa St. Jude Tadeo's Parish Legazpi City Facebook page o di kaya sa GCash na may numerong 0966-462-7436. Sa Giraray, salamat po sa indong warang sawang pagsuporta asintabang and for us to have our interaction with our audience. Ayan yung mga andyan sa live. Hello po. You Shout may out comment. po. Ayan, shout out natin sila guys mamaya. You may comment dyan sa ating comment section sa live broadcast natin ng hashtag I am magnificent at hashtag ako Jovenes ni San Judas Tadeo. So Mama. ayan. Mama, hi! Nasa Ay, TV na ako. Artista na ako. Nasa TV na po kami, Mama. And don't forget to comment dyan sa comment section ha. Hashtag I am magnificent at hashtag ako Jovenes ni San Judas Tadeo. So, bale, ma-move na kita. Balingon yan, hatod mi po sa Indo, ang sarong kanta na ini, na dedicated sa samuyang tinuring naman na mama asin papa digdi sa satuyang simbahan. Na naggabay man sa muya sa pirang taon ming pagserbi digdi sa satuyang parokya. Ining kanta pong ini para sa mga miyembro kaining simbahan na warang sawang nagturo asin nagabay sa mo, nganing maging uni kami ngunyan. Kung bako po dahil sa presensya nindo, tabang asin toro, baka wara po kami sa kunghain kami ngunyan. So, sa mga mama asin papa mi po digdi sa parokya, asin man sa mga mama at papa mi dyan sa muyang mga harong, para po sa Indo ang kantang ini. Mama, kumusta natin na? Tayo lagi nagkita, miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauuna. Hindi ba pwedeng ikaw muna, akin ang pangamba? Dahil ikaw ang aking mata, sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong matatana. Pahinga muna, ako nang bahala. Labis sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La-tara-tara, la-tara-tara, la-tara-tara-tara, la-tara-tara, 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 la-tara-tara-tara, la-tara-tara,
Yay! Feel na feel ko ito. Nakaka-touch naman yun. Grabe. Grabe, ito ka talaga sa heart. Ito ang most itang na-practice eh. Kaya feel na feel ko, promise. Same. Diba? Kasi, parang bako man ako singer, pero damang-dama ko yung song. Yes. Magayon Ayan. ang message niya, ate. Ayan, sana po namuyakan nindo ang kantang dinededicate me po sa Indo. Iyon naman ini ang paagi mi para mapasalamatan kamo sa gabos na gabay asin tabang na tinaupo nindo sa mo ngani man maging kami marhay asin maging uni kami ngunyan. Yes. Ganyan po. Igawa naman po kaming saro pa ulit na performance na hatod sa Indo. Ini po, pinagpagalan kan sarong maigos. As in, talentadong hoven. Digdi sa atong parokya. Na I think, haloy naman po nindong nahihiling. Of course, nagsaserve man siya sa simbahan. Minsan nga lang as lekom and of course, may mga aldaw na shaman choir. Sadit lang po siyang tawo. Literal. Grabe. Literal na maliit, di ba? Baka nga ni una kang iba dyan, elementary siya dahil sa height niya. Pero, to inform po kamo, bako po siya elementary, kundi graduating naman po siya ngunyan sa college. Grabe dahil mo una-una din. Yes. Like, Imagine, Pun High School, sarupan sa makabilib siya. Pun High School niya, una siya digdi sa parokya nagsisirbe. Pero, kung iilingon mo, mag-graduate na siyang college, niya magkiraray siya digdi sa tuya na patuloy manggiraray ang pagtaukan sa iyang sadiri para, kumbaga, magsirbe digdi sa tong simbahan. Tama. Actually po, siya po na-disquido kan dati, na-dislocate, tapos na-fractured po an sa iyang braso. Darakan sa rong aksidente. Kaano, athletic talaga siya. Tapos, nangyari itong aksidente, kang nagduduwatlon siya. Tapos, sa tabang man po, kang mga kamidbit, as in kan simbahan, narahay po an sa iyang kamot. Sa dati, kung kaya mo niyan, nakakairo naman po siya giraray arog kan dati. narahay. Tagalulukan. Naalala mo sa kasubagong naali sukamot? Sabi ko po, kung nagpa-practice po kaya kami kasubago, sabi ko, ano yan, nabalik na sukamot niya. So, naali sukamot niya. Nasa script ko kaya itong nabalik sukamot. So, paano nabalik sukamot? Mara yan naayos na po. Tapos, Narahay na po sa iyang kamot, dahil na po siya na-dislocate or na-fracture. Yes. So, ang nangyari po is, inoperahan siya, as in, of course, tama nga ni sa braso niya. And, I think, nilagan bakal tama sa laog para mapantay ulit sa braso niya. Pero ang makaulok sa iya, pasalamaton siya, pantayon dahil sa pakabang akan tulak Eh, yun, niya. nagturon kami kanina. Sabi ko, W ang kamot mo, adi. Bako ito W, letter M ito. Aram mo ko nata, letter M, magnificent. Ay, witty ka doon! Witty. Siyempre, lusot para magyan ng show ta. Yes. And of course, to inform you all, siya po, kababata ko. Pero kung minsan napapagkamala na bata ako, Ay, tama! bako ko po siya jowa. Si Saya nagsiship. Si Ma'am S. Ma'am, hello po. So, ito nga, ulit, siya, kababata ko. Tapos, siya, sarong supportive na amiga sa ko. As in, sa mo, nayakong digdingon yan. Amiga. So, Trash. Actually, Si yaot siya Trash sa po niya po backstage. kasi Trash ngun yan. Shout out, Trash. Hi, Trash. Si Hello, Tres po ang Trash. nag-ooperate. Bale, thank you, Trash, for your never-ending service to the commission as well as to the church. Sana maski pag nag-graduate ka na, iyaon kapag iraray digdi sa mo, asin sa simbahan, lalo na kay Lord. Hilingon ta po ang sarong dance performance na hatod sa to ni Trisha Reginaldo asin kan sa iyang partner na si Gerson Batas. We broke up a month ago. Your friends are mine, you know. I know you've moved on, found someone new. One more girl who brings out the better in you. And I thought my heart
my wretched heart, but she's beautiful. She looks kind. She probably gives you butterflies. I hope you're happy, but not like how you were with me. I'm selfish, I know. I can't let you go. So find someone great, but don't find no one better. I hope you're happy. I wish you all the best. Really say you love her, baby, just not like you love me. And think of me fondly when your hands are on her. I hope you're happy, but don't be happier. I hope you're happy, just not like how you were with me. I'm selfish, I know. Can't let you go. So find someone great, but don't find no one better. I hope you're happy, but don't be happier. Thank you, Tresh and Jerzon. Siyempre, magayunan talaga ang performance nila. Sana all dancer. Sana Ako baga, all. tuo ang duwa kong itis. Kamot. Kayo man baga magbaile. TikTok. TikTokers. TikTok lang. Ako, wala. Dancer kayo. Ikaw ka Ganda lang. lang. Harap mo ang makauyam. Tekang talent, pero malangga yun mo baga. Siyempre, love ako Okay, ni Lord. proceed. Pero ano lang ito, keme lang, keme. Proceed. Ano ito? Para sa show Banay ito. ni. So, ayan, agree ako na sana all dancer nga. Kasi, sige, sapat na sakit yung ganda lang. Ay, wow! Ay, Wow! So, yun nga, sabi ko, maski siguro kung ako may talent man na arog kang kay Tresh, na't ako'y tatago, di ba? Ang God. Tama. Maka-proud dun ba ya si Tresha? Pagkasadit-sadit na babae, Ang God. grabe na suinagihan niya, pero puro kaiba ko ang permi si Tresh. So, ayun, so nadangog ta po, so istorya ni kang buhay ni Tresh, like, ito nga ning pondo man sa na-aksidente siya. And I know, siguro para sa iya, answered prayer man ito na nabalik sa kamot niya sa dati. And answered prayer man siguro para sa kanyang family na maka-lakop or maka-ipon ki kwarta para duman sa operation niya. Kasi of course, itong aksidente niyang ito, medyo mahal sa nagastos hospital bills ninda. Kaya dakulang pasasalamat po siguro an buot ipaabot sa tukan sa iyong pamilya ta. Of course, saro man sa simbahan sa nagtabang para sa operation nila. So, talk about answered prayers. Ngunyan, madako naman po kita sa satong next segment kung saan madadangog ta an pirasa na sa mga himala o di kaya ay answered prayers kan mga devotos ni San Judas Tadeo. So, ayan, good morning po. Ano po ang pangalan nindo? Good morning. Ako po si Mrs. Emma Aguique. Agawi ang Ligas Pacific po. 2 years old. Sa inat po na apot, ano po ang dahilan nindo tadigdi ka mo sa St. Jude nagasimba? Panasimba po ako. Gusto kong simbahan. No. Medyo may unos sa buhay.